Sisimiuniit tusagassat takusassallu isiginnaarluarisi. Toqukkut qimagutereersimasut oqarasuaatinut allattorsimaffimmi ikkusimaannartarnerat atuisup ilaata ippinnartoqartillugu uparuarpaa aaqqiisoqarnissaalu ujartorlugu. Hallo. 78-inik ukiulik Herjulf Lennert Eeriu oqarasuaammik angallattagaanngitsumik angerlarsimaffimmini atuilluartuuvoq. Oqaloqateqassagaangama taanna ujartarpara. Allarpassuit assigalugit Eeriu mobileqalersimagaluarluni angerlarsimaffimmini telefoni suli atorluartarpaa. Telefoneqartullu normuisa allattorsimaffiat suli atugarilluartarnerarlugu. Uanga mobila kisiat imaattorusunngilara. Telefoneqarusuppunga aamma. Normunik allattorsimaffik ukiut tamaasa nutarterneqarlunilu saqqummersinneqartartoq Eeriup malittarisaramiuk ippigisarnerarpaa inuit toqukkut qimagutereersimagaluartut suli allassimasut takussaasarmata, allaat ilaat ukiuni arlalinni allassimasarlutik. Takusinnaasaqarpunga. Qupperaaqqussuup aamma qupperarsinnaagaluarpakka takutillugillu. Qanganngoreersut suli ilaagamik. Tassa tupinnaqutaa. Regningi sumut nassiuttarsimassavaa taava taanna allaqqasoq malissagunikku. Telefonbogimullu ilanngussimallutik inuttaalu qanganngoreerlutik. Tassa aamma ajoqutaa. Ilaqutariinnguit inersertaqaakka taamaattut takusarsimagunikku. Inuk toqusimatillugu taamatut eqqartuussivimminngaanniit nalunaarfigitittarpugut Tele-Postiminngaanniit, taava tassuuna uagut atia peertussanngorlugu. Taavalu aamma ilaatigut imaattarpoq. Ilaqutariit tassuuna inupeerussimasut ilaqutai saaffiginnittarput aamma Tele-Postimut soorlu normu taanna pineqartoq. Ilaqutaanut nuunneqassappat allanngorneqarluni immaqaluunniit peerneqassappat. Taava nalunaarfigitissimanngikkatta tassa imaappoq peerneqarneq ajorput taanna inuttaa. Eeriu aamma oqaluttuarpoq ukiut arlalialunnguit qaangiuttut telefonitaarlunilu mobilitaarami normunut allattorsimaffianiilernissaminut immersuisimalluni. Ulloq mannali tikillugu suli ilanngunneqarsimannginnerarpoq. Uannut assersuutigisinnaavugut 14-iunngikkummi 15-imili telefonitaarpunga suli ilanngussimanngilaannga. Nalunaarutigaluarpiuk oqarlutit allassimassasoq? Aap, tassa taanna erseqqissuinnartumik isertugaassanngilaq. Aamma immersuinikuuvunga. Normumik tuninikuugaannga. Mobililerlugu, mobilitaarlugulu aamma. Suli takusinnaanngilluinnarpara. Ajuusaarnarpoq tassani piumagaluarluni allaqqasimanngippat soorunami tamanna aaqqinneqartariaqassaaq, kisianni peqqussavara Tele-Post-Centerimi saaffiginneqqullugu taava taannartaa aaqqinneqarnissaa anguniarlugu. Normunut allattorsimaffiup nutarterneqartarnera qanoq ingerlasarnersoq Eeriup ilisimasaqarfiginnginnerarpaa, nutartigassalli aaqqinneqarsimasannginnerat ippinnartoqartippaa. Pasittaatara nuuinnartarsimassavaat ungalualu allanngortillugu, taavalu ukiui allanngortillugit tassa. Telefonbogi nutaaq nassiutissavaat. Uanga taanna ippigiga. Misilissavarami. Telefoneqartut normuinut allattorsimaffiit saqqummersinneqartartut marluusaraluarput. Tassa lokal telefonbogen aamma Tele-Postip nammineq normunut allattorsimaffik saqqummersittagaa. Tele-Postilli saqqummersitsisarnera ukioq mannamiit atorunnaarpoq. Saqqummersitsisarnerlu lokal telefonbogenimiit tamakkiisumik ingerlanneqartalerpoq. Tele-Postili oqarasuaateqarnermut tunngasunik suli suliaqartuuvoq. Tassa normunik pilersitsisartuullunilu atuisunngortunik nalunaarsuisartuuvoq. Lokal telefonbogenilu immikkut suliffeqarfiuvoq. Nutarterinerillu taassuma qulakkiissagunigit paasissutissat Tele-Posteqarfimmiit pissarsiarisussaavai. Sulisuit pisuutissallugit pisariaqanngilaq. Akisussaasoqarpoq qullerpaartarisaannik. Taassuma isumagisassarinnginnerlugit. Sulineq taama ingerlanneqarsinnaanngilaq. Oqartarput aningaasarpassuarnik iluanaaruteqarlutik ila. Soormi taanna allanngortittanngilaat ukiut tamaasa millionerpassuarnik naleqarsinnaanngilaq naqiternera. KNR Radiomik tusarnaartartoq Kuiman Rasmussen radiup aallakaatitseriaasiata nutarterneqarsimaneranik naammaginnikkunnaarluinnarsimavoq aliikkutassallu amerlanerusut ujartorlugit. Tusarnaartartulli isiginnaartartullu isumasioqarnerisa kingorna nutarterinissaq pisariaqarluinnarsimasoq radiup pisortaa oqarpoq. 77-inik ukiulik Kuiman Rasmussen suliunnaarnikuugami piffissap ilarujussuani angerlarsimaannartunngornikuuvoq. Allarpassuillu angerlarsimaannartunngorsimasut assigalugit piffissap ilarujussua radio annerusumik tusarnaagarisarnerarpaa. Radio aliikkutarisimaqaarput uagut qanga massakkut utoqqalilluni angerlarsimaannapajaartunngorluni assorujussuaq aliikkutassaaleqinartarpoq. Massakkulluunniit uagut ammassallugu ornagiunnaarnikuuarput. Radiokkut aallakaatinneqartarsimasut ilaasa piiarneqarsimanerat Kuulumaap maqaasisaasa ilagaat. Assersuutigiinnarlugu Inatsisartut ataatsimiittarnerat aamma peerpoq, ullormut eqqarsaatissiisarneri peerput. Suunukua anguniagaalersugut massakkut killormut saappugut, ineriartorunnaarluta kingumut aallarpugut. Polar Seafoodip kilisaataataa. Ullaakkut aallakaatitsisarnerup nutarteqqinneqarnerani nipilersukkat atorneqarnerulersimanerat oqaloqatigineqartullu sivikinnerusumik oqaloqatigineqartalernerat aammalu oqaatsinik atueriaatsit allanngornerat Kuulumaap ippigisaasa ilagaat. Atugaalerpoq nunattaniippoq, nunarput nammineerluni nillersinnaanngilaq. Nunatsinniit nipi naleqqunnerunngilaa. Massakkut taiveriaatsit aammalu atuffarliornerit nipillu erserlornarpallaarneri erloqinartupilorujussuupput radiomi tusarnaartartuulluni. Kuulumaat misigisimanerarpoq radiomi tusarnaartartutut qisuariartariaqarluni. Tusarnaartartut allat namminermisulli radiup allannguuteqarneranik maluginnissimasut naapittaramigit. Uanga inupparujussuarnik saaffigineqarpunga, illit akuliuttarputit taakku paruarniakkit. Allaat eqqarsaleraluarama uanga Kalaallit Nunaat tamakkerlugu ilassarsioriarlunga atsiortuisitsiniarlunga. Radiup aallakaatitseriaasiata allanngornera pillugu KNR Radiomi pisortaq Masaana Egede Kuiman Rasmussenip uparuaataanut akissuteqarluni e-mailikkut allappoq tusarnaartartunik isiginnaartartunillu 2015-imi misissuisoqarnerata kingorna. Aallakaatitassiat maannakkoqqissaaq pisunit aallaaveqartut kulturimullu tunngasut taamanikkut isumasiorneqartunit kissaatigineqarsimasut. Aallakaatitseriaaseq Flow Radiomik taaneqartartoq, tassa toqqaannarnerusoq, taamaalilluni nunatsinni pisunik amerlanerusunik malinnaatitsiniartussaq atorneqarnerulerpoq. Kinguaariit tamarmik aallakaatitseriaatsimi eqqarsaatigineqarput, aallakaatitassiagullu amerlanerit utoqqasaanut utoqqarnullu saaffiginnittuupput. Taamaakkaluartoq meeqqanut inuusunnerumaanut inersimasunullu aamma saaffiginnittumik aallakaatitassiaqarnissarput pisussaaffigaarput, Masaana Egede allappoq. Qangaanerusumik naleqqiullugit massakkut. Naalaartartorliuna sunik ujartuisoq. Aliikkutassaanerusunik inunnik immersuissutaasinnaasunik isummersorfiusinnaanerusoq uanga maqaasivakka. Tassaasussaagaluarpoq radio qaammarsaanermut allatigullu aliikkutassatut nuannersumik ingerlanneqartussaagaluartoq. Aamma radio fjernsynilu aliikkutassaalluartuugaluarpata immaqa qularnanngitsumik kiserliortunut inunnut qiimmassaanermik allatullu isummernermik immaqa nassataqarsinnaagaluarpoq, inuk oqaloqateqanngippallaalerluni aliikkutassaarukkaangami pingaartumik immaqa qasusoortoq nikalloriartuinnartarpoq. Oqallinnerillu amerlanerusut Kuulumaap ujartorpai. Oqallisissarparujorujussuarnik peqaraluarpoq iluamik aallakaatitsiortoqarsinnaagaluarluni. Sumiiffinnilu radiut, tassa lokalradiut, annertunerusumik suleqatigineqarnerulersinnaanerat ujartorpaa. Soorlu lokalradio allalluunniit nuannersunik aallakaatigatta tamatsinnit attuisarput. Qiimmattarpugut nuannaralugit. Lokalradioni pikkorissorsuarnik aamma peqarpugut. Soorlu tamakku iluameersumik atorluarneqarnianngitsut. KNR Radiomi pisortap Masaana Egedep oqaatigaa februaarip aallartinneraniit lokalradioqarfiit aammalu illoqarfinni nunaqarfinnilu ilanngutassiortut suleqatigineqarnerat annertusineqassasoq. Maanilu nukissagut atorluarlugit ullaarnganiit arfineq-marluniit unnukkut arferngup tungaanut aallakaatitassiani nutaanik aallakaatitsisarnissarput angussavarput, Masaana Egede allappoq. Aliikkutassaasinnaasuulli Kuulumaap puigoqqunngilai. Ineriartorpugut, ineriartornitsinni kulturerput kalaaliussutsitsinni taanna qanga aliikkusersoqatigiittarnerput tammartariaqanngilarput, sakkussaqqinnerpaavoq radio. Taavalu aamma fjernsyni. Fjernsynimi takusagut soqutiginaraangata angerlarsimaffinni oqallinni pilersarpoq. Tassa taamanna pingaaruteqartigaaq. SSP-p arpattartui Danmarksmesterskabeqarnissamut Norgemi ingerlanneqartussami unammiartorput. Peqataasullu ujaminnannissaannut isumalluarfigineqartut sungiusarneranni naapippagut. Noah Noasen DM-imut unamminissamut anguniagaqarpoq. Sprintikuinni pitsanngoriarusuppunga anguniagara taanna. Trænerluarnikuuvunga ukioq manna pitsaanerusoq. Sukkasuumik arpannissamut nukissaqarluartariaqarpoq, ukunanilu sungiusarluarnissani nalunngilaa. Styrketrænerluartarnissaq taavalu sprint naatsunut intervalleqattaarluni 3 minutsit missaat. Ja. Kuppikujuillu unamminerit tassa. Maannamut sungiusarnera qanoq igaajuk? Siornaminngaanniit ingerlalluarneruvunga pitsanngoriarnerusutut misigivunga. Norgemi DM-imut unammiartortussat inuusuttut 15-iniit 20-nut ukioqarput. Taakkualu medaljinnannissaannut aaqqissuisut isumalluarput. Tassa soorunami kissaatigaarput angusaqarluarnissarput, kisianni peqataasussat kikkuunerit massakkuusumut nalugallarparput, neriuppugut medaljinnalaarumaarluta aamma. Pitsaanerussasut siornaminngaanniit angusakka ingerlalluarniarsarissaanga. Qanoq siorna angusaqarpit? Sisamat medalje pissarsiaraakka, guldi, sølvillu marluk, bronzelu ataaseq. Taamani peqataaqqaaravit taamatut angusaqarlutit qanoq ippa? Nuannertorujussuuvoq allanut takutitsilluni qanoq pitsanngoriartortiginerluni. Ja. Taamatut angusaqarnissaq naatsorsuutigisimaviuk DM-imut peqataajartoravit? Naa, taamarsuunngilaq. Neriuinnarpunga pitsaasumik angusaqassallunga. Norgemi unamminissat januaarip 28-aniit februaarip 4-anut ingerlassapput. Peqataanermilu ujakkaartarnermi unammiffissat misiliinnarnagit aamma pinaveersaartitsineq siunertarineqarpoq. Tassa illoqarfitta iluani pinaveersaartitsinermut ilaarusukkatta nunattalumi iluani aamma. Taavalu arpaatinik unammersuarnermi nunarput qimallugu isissummagalinissamut periarfissat assigiinngitsut takutikkumallugit unamminarsinnaasut, nuannersinnaasut tamakkua. Unammeriaatsinni sorlerni SSP-miut pikkoriffeqarpat? Tamaasa annertunerusumik minnerusumillu pikkoriffigivaat inuusui uku unammiartussat. So, takisuumoornerit akunnattumut taavalu aamma naatsumoornerit. Siullerpaamillu unammeqataasussat aamma pissangaqaat. Pissanganarpoq. Sunut unammissutinik angusarissaarluarnissarsi naatsorsuutigaasiuk? Sprint. Aamma naatsumik. DM-imut peqataajartorlutik angalasut katillugit quliupput, angusaqarluarnissaannik kissaappagut. Unnuk kulturisiorfik januaarip 21-ani ingerlanneqarmat Sisimiormiut pisarnermittut kulturisiorluarput. Pisoqarfinniit immiussinngilagut maanimi TV-qarfipput unnuk taanna ammatipparput. Akunnernilu marlunni kulturisioqataanitsinni isertoqallattaavugut. Takusassiaaterput aaqqissugaavallaanngilaq nipiginnerpaananilu. Unnuk kulturisiorfik ingerlanneqarmat Sisimiuni suliffeqarfiit, ilinniarfiit allallu annerusumik minnerusumilluunniit kulturisiorlutik ingerlatsimmata Sisimiut TV-p aallakaatitsivia ammatipparput arfineq-marluniit qulingiluat tungaanut toqqaannartumik illoqarfimmut aallakaatitsiutigaluta. Oqaatigaluguli aallakaatitsineq aaqqissugaanngitsumik ingerlanneqartussaasoq taamaalillutillu pulaartut iseraangamik piumagunik apersorneqalaarsinnaallutik. Arfineq-marlunngortoq toqqaannarnerput aallartinnerliulaarpoq, illoqarfimmut nassiussarput ersinngeqqaaraluarami aallakaatitsivimmili immiussissutigut immiussilereerlutik. Utaqqiisaalu Uliine nuitsitseerujoorluni qitaasarpoq. Tassa nuivugut ila. 4 sekundini nikingalarami qamani tusaasinnaavara. Tassa Sisimiut TV-ata ullumikkut arfininngornermi januaarip 21-ani aallakaatitsinitsinni kulturisiorfiit ilaannut attaveqarluta oqarasuaatikkut oqaloqateqallatsiartarpugut. Hallo? Tusaalerpakkit? Aa, qujanarsuaq. Utoqqatserpugut teknikkikkut imatut oqaatigalugu uakartuulaaratsigu. Aa, aap. Taakkulu kulturisiorneranni susoqarfiunersut paasiniatsialaarpagut. Pulaartuttalu ilaat siulliit aperineqalaarnissaminnut akuersipput. Qanoq ateqarpit? Hanna. Hanna, qassinik ukioqarpit? Arfineq-pingasut. Anaanami qanormitaava ateqarpa? Heni. Heni. Hanna, arlaannut angalaarassi sumukarpisi? Aatsaat, aatsaat. Aa. Taanna pingasut. Sumunngassamaarpisi taava? Naluara. Immaqa anaanata pilersaarutigisimassavaa, Heni sumut angalaassamaarpisi? Tassa aana ingerlatsisarput. Sumunngarniarnerpugut. Aa. Arlaannik tassa suli alakkaasimanngilatit aat? Ataseqalernikka. Ataseqalernik. Susoqarpa Hanna taakani? Filmi. Arlaannik nuannersunik takuit? Soorlusunik. Unnuk taanna sila issittorsuuvoq, immaqalu tamanna pissutigalugu TV-qarfik isaaffigineqarujussuanngilaq. Isillattaasut ilaat alakkarterilaaginnartarput, apersorneqalaarsinnaanersullu aperigaangatsigit ilaat piumaneq ajorput. Oqarasuaatikkullu attaveqaqqikkatta KNI-mi kulturisiorneq pillugu oqaloqateqarpugut, TV-qarfimmullu pulaartut ilagaat nukappiaqqat pingasulissat uani takuneqarsinnaasut. Taava massakkut sulisut nammineerlutik qanoq atorfeqarnerminnik oqaluttuussinissaat taanna siunniunnikuuarput. Kisianni soorunami immikkoortortaqarfik assigiinngitsut sulerinerminnik aamma oqaluttuussillutik takusassiipput. Meeqqat TV-kkut imminnut takunertik alutorsaatigaat kulturisiornerummallu nangartarneqanngillat aaqqissugaanngitsumimmi aallakaatitsigatta. Meeqqallu iseqataasa ilaat inersimasut apersorneqalaarnissaminnut akuersivoq. Meeqqat nuannisarpat? Suu, alutorsaqaat. Illoqarfiit qanoq kalammiittoq? Pilunnguaq. Sumiikkavit? Tuakkani. Susoqarpa taakani? Pisisoqaq. Pisi. Atuagarsivit? Sunik? Anders And. Anders And. Anders And. Nuannarisatit. Ja, ja, Pilunnguaq Marialu. Ja. Qujanaq, ja, angalaarluarniarisi. Qujan. Pulaartitta ilagaat Sisimiut TV-mi siulersuisuni siulittaasoq Jørgen Peter Labansen TV-qarfiup kanalinik avataaneersunik tuniniagaqartarnera pillugu oqaloqatigineqartoq. Pulaartunik isertoqarlattarami tamassa ajunngilaq unitsilaartaraluarutsigu, kisianni tassa TV aallakaatitsivinnguaq taamatut isikkoqarpoq. Alakkarterillutik pulaatsiartut akunnattoorutiginagit aallakaatitsineq ingerlarujoorpoq. Jørgen Peter Labansen, aamma taakku TV-pakkit eqqartoqqilaarutsigit soorlu massakkut pingasunut pakkinut avillugit tuniniarneqartarput. Kisianni aamma apeqqutigineqartarpoq soorlu ilaasortut ila nammineq kanalit pisiarerusuttatik aalajangiinnarsinnaannginnamikkit ila, ai. Tassami taamatut aperisut ila. Kisianni aamma taamaaliornissaq periarfissaasinnaavoq, kisianni aamma atortutigut nutarterisoqartariaqarpoq. Taamaakkami, Qarasaasiakkut taakku aqussinnaaneri imaattoq. Aamma annertungaatsiartumik suliaqartoqartariaqassaaq imaattoq. Immaqalu tappikani illuaraaterput anginerusunngortariaqassalluni atortut assigiinngitsut tamakkua pigilissagutsigit. Soorunami soqutiginarpoq aamma siunissaq eqqarsaatigalugu ilimanaagipput aamma tamakkua ikaarsaarfigisariaqarigut imaattoq, soorlu søkabeli maanga tulatsinneqariarpat atulerpallu unammisinnaassagutta. Taava taamatut aamma eqqarsartariaqarpoq. Isertut ilagaat Lars K. S. Olsen cykelerluni aqqusaatsiartoq. Issittorsuup asuli. Aa, tassa ullut taakku paatsiveqanngilaq Sisimiut silarput. Larsip isitsiarnermini kanalit tuniniarneqartartut pillugit oqaaseqarami kissaatigisaasa ilagaat kanalit ilaat akunnernik sisamanik kinguartitat soorlu NRK 1 aamma DR 3, tassa nunatta nalunaaqutaa malillugu ingerlatinneqartut toqqaannartunngortinneqassasut timersortunik toqqaannartumik aallakaatitsisarmata. Kanalit amerlasuut Sisimiuni takuneqarsinnaasut timersortunik aallakaatitsisarput, ilaasortallu ilarpassui uparuaasarput amerlavallaarnerarlugit. Larsilu timersortunik nuannarisalik aperaara qanoq isumaqarnersoq. Timersorneq tigussanngikkaluarussuuvoq suna, sunaassigaluarami uagut paasisinnaasarpugut Sisimiormiut ila. Aap. Timersorneq, timersortut una aallakaat nuannequtigamikku. Soqutaanngilaq qanorlu qalukkaluarpat isiginnaarutiga arsaatut ima håndboldi ima suminerpa. Ja, oqaasap takusat. Aap. Pissanganartuugamik oqaasap anninneqartut pinnani ila. Yes. Taannartaa allaanerussuuvoq aallakaatitanit allaninngaanniit ila. Aap. Tulliulluni pulaarpoq Jens Otto ittuulaaraluarluni apersorneqartoq. Sunik takusaqarnerlusi oqaluttuutilaarsinnaavisigut? Ha? Qajaq. Qajaq? Ikigavit ila? Suu. Qaannamut ikigavit? Suu. Imaanni? Naamik. Taseraali. Qanormi aamma taartorsuarmi ila imaani. Qanoq ippa ikigavit? Aju. Qajartortilerusussinnaavit? Mus. Tulliulluni Juliane iserpoq. Pulaartunut ilaapput Maja Arnaalu Petrina. Tassa qatserisarfiliarpugut taavalu. Atuarfimmut. Atuarfimmut. Aamma Taseralimut. Taseralimmut ila alakkavugut aamma. Aamma Tele-Post. Ila Tele-Postimut aamma alakkaagatta. Qatserutaasiami susoqarpa? Misileraavoq. Arlaannik misiliivit? Soorlu suna? Qatserisartuuilersuit taava aamma lastbiili. Ila. Pujuliortitsisumummi iserpit? Illit taanna pujuliortinneqaramikku isertoqarsinnaalluni. Isinngitsoorpugut tassunga ila. Nuannisarpit? Aallakaatitsinerup naalernerani TV-qarfiup siulittaasua kingulliulluni ingeqqikkami kanalit tuniniarneqartartut amerliallaqqinnissaat eqqaatsiarpaa. Tassa massakkut kanalit 27-nngorsimasut qaammatini tulliuttuni 29-nngornissaat pilersaarutigineqarmat. Ukua massakkut kanalit amerlasoqqeriarutsigit taavalu qanoq akeqarsinnaaneri Kanal Digitalilu oqaloqatigiinnermi imaat aaqqeriarpata, siunnersuutissat qanoq akit qaffatsigisinnaaneri imaat Facebookikkut aammalu soorunami Sisimiut TV infokanaliatigut tamakkua tusarliukkumaarput. Siumoortumik imaat inuit paasereerniassavaat. Tassa qanoq qaffaasoqassanersoq. Tassa ukiorpaalussuarni allanngortitsisoqartoqarnikuunngilaq. Suu. Akinik ila. Suu, taamaakkami. Aamma soorlu unammisagut qiviaraanni imaattoq. Uagut akit atukkagut imaluunniit atortitagut imaat appasinnerupput allaninngaanniit, taamaammat nalimmassaanut uagut tungitsinninngaanniit aallartittariaqarami. Tassalu takutissinnaasagut ataasinngorpat tulliani takkuteqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.